家族には全く言えなかったです。だから誰も何も知りませんでした。うちは代々続く商売をやってまして、私がその3代目なんですけれども、誰が後を継ぐんだとか、この先どうなるんだろうみたいな不安がずっとありました。実際に兄はいるんですけれども、もう家から出てしまっていましたので、1999年の4月ぐらいですかね、同じ職場の方から勧められて初めてビデオセンターというところに行きました。そこのセンターの所長さんが四柱推命で私の名前を見てくださって、私の家系には引上因縁という問題があって、このままでは絶家になる、男の子が立たない家系になっていると言われたんですね。本当にうちの家系には暗い問題があるんだなって言われたことを完全に信じ込んでいました。この呪いを解き、男の子を授かるためには韓国に移住し、ムン氏の祝福を受けた結婚をするしかありませんでした。カタログから選ばれた相手と結婚するのです。...13-14 yaşlarında 4 çocuğun bir ortama alınması, başlarında birinin durması, onlara fikirlerinin sorulması onları bir kıvama getirir. Sonrasında da böyle ortam hazırlandıktan sonra böyle heyecanlı videolar olur. Onlar açılır, çocuklar onları izlerler. Fakat başındaki abi çocukların nasıl durmasını istiyorsa o şekilde durur. Rol model olur. Bu da çocuklara tabii sirayet olarak yansır ve sonraki amacı şudur: o tepedeki kişi gibi olmak. Yani tepedeki kişi gibi olmanın yolu nedir? Aileden vazgeçmektir. Ülkeden vazgeçmektir. Yapının, fertlerinden istediği bu. 他の人がどれくらいの頻度で通っていたのかはよくわかりません。でも私は週回か2回は必ずそこに行っていました。あのビデオを見ながら家族が抱えていた問題とまた向き合わされて、そのことばかり何度も何度もカンガの自分の生活にある苦しみが過去のその家系の因縁とどうつながっているのか、あのビデオセンターではそれをゆっくりとまるで暗記させるかのようにすり込んでいくんです。 Ortaokul 3. sınıfa gitmeye başladığınızda minberden yükselen ses adında 15 dakikalık hutbeler dinletilir size. Bunlar birincisi 15 dakika olduğu için çocuksunuz, sıkılmazsınız. Çoğunda ışık kapatılır. Karanlıkta dinlemek daha etkili olur. Bu Herodot tarihi gibi düşünün yani. Orada da işte kahramanlık hikayeleri var. Nasıl insanlar böyle merakla okuyorsunuz. Siz de onu merakla bekliyorsunuz. Ondan dolayı bu vaazlar sizi bir noktada yetiştiriyor aslında. On July 15, 2016, Turkey was shaken by a military coup attempt orchestrated by FETÖ, led by Fethullah Gulen. The
The subsequent legal proceedings and official indictments brought a striking revelation to light. FETÖ's hierarchical structure, its operational methods, and its strategies for state infiltration bore a structural resemblance to the South Korea-based Unification Church, commonly known as the Moon Cult. This documentary investigates the organizational structures, the shared methodologies, and the parallel objectives of both FETÖ and the Unification Church. Founded in South Korea by Sun Myung-moon in 1954, the Unification Church expanded its sphere of influence during the Cold War era with the backing of various intelligence agencies. After initially extending its operations into Japan to infiltrate politics and state institutions, the organization relocated its headquarters to the United States. Through the political connections and lobbying networks it established there, the group consolidated its power within the Japanese and South Korean bureaucracies. Meanwhile, in Turkey, FETÖ followed a remarkably similar organizational model. For years, it methodically embedded itself within the critical echelons of the military, civil, and judicial bureaucracies. In the 1990s, much like the Unification Church, the organization relocated its headquarters to the United States. However, following the July 15th coup attempt, the network was largely dismantled within Turkey through extensive legal and administrative measures. The standing of the Unification Church in Japan underwent a drastic shift following the legal investigations launched after the assassination of former Prime Minister Shinzo Abe on July 8, 2022. Stripped of its social legitimacy in both countries, the organization became the target of legal sanctions. On the morning of June 25, 1950, North Korean forces crossed south of the 38th parallel. This cross-border assault was recorded as the beginning of the Korean War. Birinci Dünya Savaşı, arkasından İkinci Dünya Savaşı derken iki tane kutuplu dünya var. Amerika bu bir kutbun başını çekiyor. Batı kulvarı olarak, ligi olarak. Diğer taraftan da sürekli korku fenomeni olarak karşıda tutulan bir Rusya gerçeği var. Sovyet gerçeği var. Political polarization during the Cold War aligned Turkey and South Korea against the threat of communism. Turkey's deployment of troops to the Korean War ultimately led to its 1952 admission into NATO, the Western line of defense. In the late 1950s, political crises in both countries escalated into military interventions. Military coups were executed in Turkey on May 27, 1960, and in South Korea on May 16, 1961. In South Korea, former Minister Cho Bong-am was executed. In Turkey, Prime Minister Adnan Menderes and two of his ministers were executed by coup tribunals. 한국에서 신흥종교 운동들이 생겨난 시점을 보면 사회적으로 굉장히 혼란스러운 시점들이었는데, 첫 번째로 한국에서 가장 많은 신흥종교 운동들이 생겨나기 시작한 시기는 한국전쟁 시기라고 할 수 있습니다. 사회적으로 혼란하고 또 전쟁이 있고 많은 자연재해들이 있었거든요. Bu yeni dini hareketlerin en önemli temel özelliği bunların kültik hareket olmasıdır. Ne demek kült? Yani karizmatik bir liderin etrafında ezoterik bilgilere dayalı bir din oluşturma sürecidir. 世界キリスト教統一神霊協会、それを略称統一教会というんですけれども、1954年に韓国で、設立されて、そして日本には1958年から布教が始まったんですけれども、今も韓国でも異端の宗教というふうに見られていて、韓国で1961年にパク・チョンヒ朴正期の軍事クーデターがあって、韓国で1968年に文鮮明教祖が国際勝共連合、勝共という言葉を使って、それが同じく1968年に日本でも設立をされて、だから変わった宗教の統一教会という時代から、勝共連合、
共産主義に勝利をするというもので日本で活動してきた時に Bakınız mesela Moon 1958'li 60'lı yıllarda Komünizmle Mücadele Strateji Derneği kurdu. Bakıyoruz ondan 6 yıl sonra Türkiye'de de Komünizmle Mücadele Derneği kuruluyor. Ve işin ilginç tarafı bu mücadele derneği kurulurken işte asıl kritik nokta burada Fethullah Gülen bu derneğin kurucu üyelerinin başında geliyor. Ve Gülen bunu kurarken ilginçtir daha kaç yaşındaydı biliyor musunuz? 21 yaşında. Ve bu bilinçli bir tercihti. Peki buna bu görevi veyahut da bu ufku açan kim? Onu o yola koyan Kasım Gülek. Kasım Gülek aynı zamanda Kore'de Hristiyanlık içerisinden çıkıp aynı zamanda Siyon Hristiyanlığının da propagandasını yapan Muncuların Türkiye temsilcisi. Ve aynı zamanda CHP Genel Sekreteri. Şimdi Güney Kore'de San Myang Moon denen birisi 1950'li yıllarda Kuzey Kore'de hapse atılıyor. Hapse atılınca daha sonra 2,5 yıl yattıktan sonra Amerikalı askerler kurtarıyor. Ve bunun üzerine tamamen liberal ekonomik modele dayalı bir din politikası üretmeye başlıyor. Ve kendisini de bir anlamda Mesih olarak görüyor. FETÖ'ye baktığınız zaman Mesihlik yerine Mehdiliği ön plana çıkarmaktadır ama Moonculukla benzeşen, en önemli örtüşen yönü bu meseledir. Klasik Anadolu ailesiydik biz. Anne baba, 4 kardeş. Vatanına, milletine son derece bağlı bir aileydik. FETÖ ile lisede ben ilk defa karşılaştım. 93 ya 94 yılında. Lise hayatında FETÖ'nün evlerine gidip gelen bazı kişiler beni ve benim yanımda birkaç kişiyi de FETÖ'nün evlerine götürüp getirmeye başlamıştı. FETÖ'deki taktik şudur. Karşıdaki insanı çok değerli hissettirir. Onun bütün ihtiyaçlarını giderme adına, maddi manevi bütün ihtiyaçlarını giderme adına elinden gelen her şeyi yapar. Yani ayakkabısı yoksa ayakkabı temin eder. En büyük ihtiyaç şudur, sevilme ihtiyacı insanda. O kişinin sevgiye ihtiyacı varsa, ki Anadolu insanının çoğunda bu ihtiyaç çok büyük oranda vardır. FETÖ bu açığı çok güzel bir şekilde kapatır. Üniversitede okuyan insanların sizi sevdiğini, size değer verdiğini ve en önemlisi size fikir sorduğunu görünce ister istemez oraya doğru bir mail etme oluyor. Bendeki bu mail de o zaman bu şekliyle başlamış. Gülen cemaatinin beslendiği kaynak burada ortaya çıkıyor. Beslendiği kaynaklardan birisi. Yani FETÖ'ye insan kazandırma kaynaklarından birisi ortaya çıkar. 대부분의 이러한 사이비 종교들 경우에는 사람을 포교하기, 사람을 포섭하기 위해서는 교리로 포섭하는 게 아니라 관계를 일단 만들려고 하거든요. 친절하게 접근하고 또 필요한 걸 제공하면서 친밀한 관계를 형성하고 나서 사람들을 데리고 가고 본인의 목적을 이루거든요. 人は相手のことを信用しますとやっぱり自分のことを打ち明けてしまいますよね。そので自分が今何に悩んでいるかとか困っているかとかそれから辛いことですね、そういったことを相手に打ち明けるわけですね。するとそれは勧誘する側からすればまさに待っていた言葉なんです。부모님은 68년에 그 유명한 합동 결혼식에서 짝지어지셨어요. 저는 이 단체에 제 발로 들어간 게 아니에요. 저는 그 사람들이 말하는 소위 2세로 이 시스템에 태어난 거죠. 엄마가 2월에 사고로 돌아가셨을 때 교회가 장례비에 쓰라고 아주 조금 보태주긴 했는데 슬픔이 가시기도 전에
보태준 돈의 몇 배인 800만 원을 내라고 요구하더라고요. 그곳에서 우리한테 가르친 건 3가지뿐이에요. 절대 신앙, 절대 사랑, 절대 복종. 제 결혼조차 제 맘대로 못했어요. 사진 한 장 보여주면서 이 사람이 네 남편이다 하니까 그냥 순종했죠. 첫 남편은 정말 싫은 사람이었어요. 밖에서 보면 대규모 경기장에서 평화 행사나 여는 번듯하고 화려한 곳 같겠죠? 하지만 그 안에서 우리가 겪은 진짜 현실은 사랑도 없고 매맞고 마지막 한 푼까지 착취당하는 것뿐이었어요. 초기에 통일교는 사진을 통해서 교주가 매칭을 해줬거든요. 그러면 그 가정은 통일교 가정이 되는 거예요.2012年の9月に92歳で亡くなりましたけれども、韓国でも日本でもあるいは世界中に布教を広げていく中で、人類はもともと堕落をしてしまっているから、堕落のしない家族を作っていくためには純粋な血統を持っている文鮮明教祖が選んだ人と結婚することで、そこに子供が生まれたら現在のない子供が生まれていって、でそういう家族が広がっていけば地上に天国ができるという教えなんですよね。 타락인자는 사탄 중심한 거짓 사랑과 거짓 부모의 인연으로 태어났기 때문에 누구나 애 없이 수리공장인 정렬을 거쳐 반드시 참 부모를 만나 참 사랑과 참 생명적인 인연을 맺어야 합니다. 우리 사회의 기본적인 단위는 가정이거든요. 그 가정이라고 하는 것, 가족이라고 하는 것은 다른 어떤 관계보다도 친밀한 관계이거든요. 그 가족 관계가 있는 한 통일교이든 펩토이든 신도들을 통제하는 게 수월하지는 않죠. 예를 들어서 통일교에 간다, 펩토에 간다 라고 했을 때 가족들이 말릴 거 아니에요? 그러다 보니까 이런 사이비 신흥 종교에게는 그 가족 시스템을 해체하는 것, 무너뜨리는 것이 곧 그 종교의 큰 덕이 된다는 걸 알고 있죠. Bir asker FETÖ dışından birisiyle evlendiyse yükselemez mesela. Canlı şahidiyim. Katolik evliliğinde böyle dosya şeklinde bir katalog yok. Buradaki katalog dediğimiz şey bir bilgisayar programı. FETÖ içerisinde evlendirmeyle alakalı bir birim var. Onların başındaki kişi FETÖ içerisinde evlenebilecek kadınları tespit eder. Bu oluşumun görevi dışarıdan evliliğin önüne geçmek. Çünkü dışarıdan biriyle evlenirse dış dünyaya kapı açmış olur. Kafasında soru işaretleri oluşur. Sohbete git dediğinde gitmez. Kitap oku dediğinde okumaz. Yani o ev FETÖ adına teslim alınmış bir ev olmaz. Bu tespit içerisindekiler kendi içinde bir sınıflandırmaya gider. Mesela şu 10 kişi subaydarla evlenebilir. Şu onu astsubaydarla evlenebilir. Şu onu hakim savcıyla evlenebilir. Şu onu valiyle evlenebilir. Ve bu 10 kişiyle mülakat yapar. Yani hangi ildeyse. Yani ben gidiyordum mesela, kapıyı tıklıyordum, ev sahibi açıyordu. Sonra mülakatını yapacağım abla geliyordu. Sonra mülakat yapılıyordu. Mülakatta ne soruyorduk mesela? Üniformalı biriyle evlenir misiniz diyorduk. Evlenirim diyorduk. Kaç kitap okudun diyorduk. Hangi kitap okudu? Fethullah Gülen'in kitapları. Kaç vaaz dinledim diye soruyordum. Hangi görevleri yaptı? Bunları sorduktan sonra soruların cevabı olumluysa karşısına yazıyorduk. Aday olarak gösterilebilir diye. O görüştüğümüz ablanın evinde yine bir görüşme hazırlıyorduk. Askeri personeli alıyorduk. Oraya gidiyorduk. Olumluyuz, iki tarafta olumluyuz derse ikinci bir görüşme oluyordu. 2 tane hat alınıyordu. Faturasız, isimsiz 2 tane en basitinden telefon alıyordu. Bunlar buradan iletişime geçiyorlardı. Bu iletişimde maksimum 2 ay. 2 ayın sonunda aileler devreye giriyordu.
nişandan bir gün önce kadın başörtüsünü açıyordu. Başörtüsünü açmayı kabul etmezse bu evlilik olmaz. Yani bu yapı için bunu kabul ediyordu. Eskiye yönelik ne kadar fotoğrafı varsa mesela aynı evde kaldığı arkadaşlarıyla çekindiği fotoğrafları imha ediyordu. Bütün arkadaşlarla iletişimini kesiyordu. Hiç kimseyle irtibata geçmeyecek. Tamamen yasak. Mahrem yapının kuralı. Evlilik olduktan sonra da ömür boyu başını örtmesi yasak. Askeri personel emekli olduktan sonra 6 ay daha başını örtmez. 6 ayın sonunda istiyorsa örtebilir. Neden insanların evliliğine karışsınlar ki? İleride üst yargının en tepe noktasına getireceğiniz kişi var ve istihbaratın en önemli mekanizmasındaki kişi olacak. Onun yanına sizin elemanınız bir jurnalciyi koyarsınız. Öyle bir koyarsınız ki onu eş yaparsınız ona. Katalog evliliğini hafife almayalım. Eşinizin sizinle aynı kafada olmadığını düşünün. İşte Fethullah Gülen'in kitabını okuyacaksınız. Hadi bakalım, hanım okumuyor yani. Bir okumazsınız, hiç okumazsa ama okumayalım dersiniz, geçersiniz yani. Bu kontrolü kaybettirir. Yarın öbür gün işte size şunu yap dediğinizde yapmazsınız. Çok önemli yerlere getirilecek kişilere kendi istedikleri kişiyle evlendiriyorlar. Ya ondan başka kimden de sır saklayabilecek? Haince bir şeydir o. Yani sadece bir evlendirme olayı değildir. Eşlerin yoldaş olmasından ziyade, birbirlerine eş olmalarından ziyade birbirlerini FETÖ adına denetleyen iki kişi olduklarını söyleyebilirim. Siz bir albayı FETÖ'cü bir kişiyle evlendirirseniz, bir yarbayı, bir hakimi FETÖ'cü biriyle evlendirirseniz 7 gün 24 saat kontrol etmiş olmuyor musunuz? Kısacası sizi kuşatmak için yapılan bir sistem. Siz aslında o evliliği bir sistem içerisinde yürütüyorsunuz. Muğun'da da bu evler var. Kutsal evler, kilise evler yani. Buralara gelen gençler orada yetiştiriliyor. Aynı şekilde FETÖ'de da bu evlerde ablalar, abiler var. Bu abla ve abiler çocukları orada yetiştiriyorlar ve evleriyle görüşmeleri engelleniyor. Hizmet düşüncesini evlerimizde gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Sizin de aşina olduğunuz ışık evlerinde, ışık komplekslerinde gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Şimdi niye böyle yapıyor? Tam o harekete bir bağlılık oluşuyor bu şekilde. Siz şimdi oradan uzaklaştırdığınız zaman beyni yıkanan birer grup oluşturuyorsunuz. Bu evlerde planlar, projeler üretilir. Kainata meydan okuyan adamlar bu evlerde yetişirler. Ve bunlar dünyanın fethine açılırlar. Adeta tezgah gibi işler bu evler. Olayı yaşarken insan ailesinden uzaklaştığını, ailesine karşı soğuduğunu hissetmiyor. Araya bir mesafe koyduğunu hissetmiyor. Annenizin babanızın yanına gidemezsiniz yani. Ya da birinci derece akrabanızın düğünü varsa çok istisnadır gidemezsiniz ki mahrem yapıda zaten gidemezsiniz. Yani siz mahrem yapıda kurbanın birinci günü ben anne babamın yanına gideceğim der ve bu konuda bir irade ortaya koyar. İnatlaşırsanız mahrem yapıdan atılırsınız. FETÖ'nün istediği budur. Etraftaki herkesi boşaltmak ve o boşluğu tamamen kendi fikriyle doldurmak. Gülen onlara babanızı öldürün dese öldürürler yani. Öyle bir hale geldi. Aile bağları kopmaz mı? Kopar tabii. Ben bu kadar dışa dönük bir insan olmama rağmen dava dedim diyelim ki. Ne ana tanıdık ne baba tanıdık bizde. Hiç unutmuyorum, bir yaz tatilinde bir üniversite öğrencisini çağırdığımızda çocuk babasının göndermediğini söylemişti. Ben gelsem babamın boşluğunu siz kapatır mısınız dedi. Bizim serrehberde dedi ki yani babanın boşluğu diye bir şey yok. Yani bizim boşluğumuzu baban dolduramaz. Biz babanın, annenin, bütün akrabalarının, eşinin, dostunun, arkadaşlarının, herkesin boşluğunu zaten biz dolduruyoruz. Ama biz olmazsak bu boşlukları dolduracak hiç kimse kalmaz. 감정적으로
나와 갈등이 있는 가족들, 하지만 나와 친밀감이 있고 가까운 통일교에 있는 신도들이라고 했을 때에는 가족으로부터 점점 멀어지고 이 통일교에 점점 가까이 갈 수 있는 거죠. 게다가 내가 만약에 이 통일교에 있는 사람과 결혼을 했다, 교주에 의해서, 그렇다고 한다면 완전히 이제는 가족들의 통제를 벗어난 통일교의 가족, 통일교의 신도가 될 수 있는 거죠. 인류는 하나님의 뜻이 아닌 것, 거짓 사랑, 거짓 생명, 거짓 혈통을 전수받게 되었습니다. 그러나 타락과는 무관한 위치에 계신 하나님이시기에 스스로는 어찌하지 못하시고 수천 수만년을 참고 기다려 오신 하나님 아버지의 한을 풀어드리는 참부모님의 승리요 해방과 석방의 날이었습니다. 私は男の子を授かるためにこの道に入ったんです。でも実際に生まれた2人の子供はどちらも女の子でした。私が疑問を持ち始めると向こうは教えを変えてきました。家族の幸せのためには女の子も絶対に必要だと言い出したんです。その精神的なプレッシャーのせいで約束された男の子が生まれるまで頑張り続けました。一度は流産もして、私にとっては恐ろしくて本当に辛い時期でした。そしてついに2018年、娘たちを連れて日本の自分の国へ帰る決心をしたんです。帰国後は夫からの援助は一切なく、私が働いて女手一つで娘たちを育て上げました。20年ぶりに自分の国に帰ってきた時、自分が日本人であることすら忘れていたことに気づいたんです。 거짓 부모로부터 물려받은 죄의 멍에를 쓰고 고통과 갈등 속에서 회개와 기도의 신앙생활을 통해서만 하나님을 찾던 인류가 참부모로부터 축복을 받고 중생하여 참사랑의 생활 속에서 하나님께 보고하고 사는 세계로 바꾸는 천지 개벽이 시작된 것입니다. Birinde ben rastladım. Kadın Japon'du. Kocası da başka bir yerden. Adam şunu söyledi. Ben dedi bunu dedi sevmiyorum. Ama dedi mecbur evlendirildik. Nuh'un hazretleri bize layık gördüğü için katlanıyorum dedi. 혈통을 바꾸지 않고는 씨를 바꿀 수 없기 때문입니다. 혈통 전환을 하여 인류를 다시 하나님의 단어로 찾아 세우는 최선의 방법은 교차. 한상 아들 교차예요. 교체 축복 결혼입니다. 페토도 그렇다고 하지만은 신천지나 통일교 경우에는 그런 위장이나 거짓말을 종교적으로 합리화하거든요. 근데 우리가 거짓말을 한다면은 그냥 평범한 사람은 그 거짓말에 대해서 부담감을 가질 수 있잖아요. 근데 이 신흥종교, 이런 사이비 종교에서의 거짓말을 신도들에게 가르쳤을 때에는 그 거짓말이 죄라고 생각을 하지 않죠. 오히려 종교적으로 이 거짓말은 자신의 종교적인 목적을 이루기 위한 하나의 수단이라고만 생각을 하기 때문에 거기에 죄책감을 갖지를 않고 도덕적으로도 윤리적으로도 bu담을 느끼지를 않죠. Tedbir demek kendini hissettirmeme, bir şey yaparken açığa çıkmama manasında kullanılan bir tabirdir. Takiye ile aynı manada kullanılıyor zaten bu. Mevcudiyetinizi hissettirmeden çok ilerilere gitme, böyle can damarları içinde dolaşma ve sonra eğer dönülüp gelinecekse yara alınmadan, hissedilmeden dönüp geriye gelme meselesi.
Geleceğimiz adına çok önemli esaslardır, hususlardır. Mutlaka riayet edilmesi lazım. Hedefte kimseye söylenmese bile devleti ele geçirme varsa elbette tedbir yapacak, başka türlü nasıl gidecek o noktaya? Karşına dikilenlere ne diyecek? Türkiye'deki devlet yapısı ölçüsüne göre bütün anayasal müesseselerdeki güç ve kuvveti cephenize çekeceğiniz ana kadar her adım erken sayılır. 今はその嘘をついて申し訳ないけども後で感謝されると良いことを教えてもらってありがとうと言ってもらえるはずだというふうに教えられているのでここは躊躇なく平気で嘘をつくということができるんですね。 Mahrem yapının her bir ferdi dinsizlerle mücadele ettiğine inanır. Yani karşıda dinsiz bir güruh var. Biz bunlarla mücadele ediyoruz. Dolayısıyla yalan mübahtır, içki mübahtır, teville namaz kılmak mübahtır, oruç tutmamak mübahtır, her şey mübahtır. 특별히 신천지 경우에는 코로나19 때도 많이 나타났지만 어떤 기관이나 정부 단체나 NGO나 이런 단체에서 활동할 때도 자기 신분을 드러내지를 않거든요. 그 이유는 그러한 자신의 신분이 노출됐을 경우에 효과적으로 한 종교 활동을 할 수 없다는 이유도 있을 것이고 오히려 자기 신분을 감췄을 때 그 일을 좀 더 효과적으로 할 수 있다고 판단했기 때문에 감추는 걸 거예요.嘘をついて騙す、脅す、お金を取る、これはね、自法、法律には反してるけれども、その結果いいことにお金を使うわけだから天法には反しないと。だから嘘をついて正体隠すということも天法では許されているという彼らの教義だから、嘘をつくことについて全く躊躇がない。彼らはですね、自分たちだけは特別だと思っています。つまり特別に一般の人よりも上の立場にいると思っているんですね。で、上の者が下に教える、つまり先生が生徒に教えるときにいきなり本当のことを全部言うか、そんなことじゃなくって、分かりやすく説明するためには最初は隠して分かりやすいとこだけを説明するっていうことをよくやるわけですよね。こういった原理を利用しているわけなんですね。Şayet bizim dediğimizi yapmazsan, burada biz dediği nedir? Seçilmiş insanlar. Ya hizmettensindir ya da kaybedensindir. Bu yapıya girmeyen insanlar ise haline acınacak insanlardır. %90'ı buna inanıyordu. 예를 들어서 펩토 같은 경우에도 무슬림이 이슬람도 좋지만 펩토도 좋다 이렇게 이야기하지는 않을 거예요. 통일교도 기독교도 좋지만 통일교도 좋다고 얘기 안 하거든요. 기독교는 틀렸고 통일교만이 맞다. 이슬람은 틀렸고 펩토만이 맞다. 이 종교 지도자는. 그래서 우리는 선택받은 사람들이다. 우리가 얼마나 특별하고 선택받은 세대인지 정말 귀에 못이 박히게 들었어요. 우린 평범한 사람들과는 다르다고, 죄가 전혀 없는 거룩한 혈통이라고 했죠. 가끔은 그냥 천주교처럼 평범한 종교를 믿고 싶다는 생각도 들었고, 밖에서 우리를 사이비라고 손가락질해도 별로 신경 안 썼어요. 제 마음속엔 늘 그런 우월감 같은 믿음이 있었거든요. 나는 저들과 달라. 나는 신이 선택한 흠없는 혈통이야 하고요. 그렇게 수십 년을 정말 눈이 먼 채로 믿고 살았어요. Karşıdaki insan sizden olmadığı için onu kurtarmaya çalışıyorsunuz. Tabii siz kurtarmaya çalışıyorsanız siz üstünsünüz. Tepede bakıyorsunuz ister istemez. Ya diyorsunuz, onun haline acıyorsunuz. Sizin yetiştirdiğiniz nesiller 5-10 sene, 20 sene, 30 sene sonra esasen
sizin düşünce çizgisinizde, o yörüngede gecikir. Ve sizden olan insanlar sizin kaderinize hükmetmeye başlarlar. Her şey rayına oturmuş. Taşlar yerine oturmuş. Zeki çocukları itaat altına alıp onları istedikleri şekilde ileride kullanabilme ve devletin belli mekanizmalarını yerleştirdikten sonra o çocukları istedikleri gibi kullanabilme. Yani biz bunlara bir noktada terrakot askerleri diyoruz. Veya mankurtlaştırma. Toplanan o nesli, sana inanmış o nesli nereye götürüyorsun sen? Tamam, altınları topladın ama af buyurun bir lağım çukurunun içine attın. 통일교 경우에는 영감 상법이라고 해갖고 영어로 이제 spiritual sales인데 지금 당신이 겪고 있는 불행이라든지 혹은 질병 이런 것은 당신이 아니라 당신 조상 때부터 있었던 어떤 문제가 지금 당신의 불행을 만들고 있다. あなたが先祖を救い出すためにはまず印鑑交わします。数十万。次に大理石のお壺、これが数百万円。その後多宝と大理石で作ったピンク色のやっぱり大理石で作った多宝と、これを数千万円から2億円ぐらいで売りつけます。 Japonya'da çok büyük sorunlar oldu. Bu Heavenly Saleslerde aileler birbirine girdi. 35.000 aile şikayet ettiler. Haksız olarak bizim elimizden para aldılar. Himmette de o ölçüde yüksek olmak lazım. Evet, himmeti âli tutmak lazım. Himmet çok âli olmalı. Himmet toplantılarının birisini teşvikçi yapıyorlar. Adam diyor ki ben işte 50 milyon veriyorum. Ya bu 50 veriyorsa benim 100 vermem lazım. Şimdi bir böyle rekabete sokuyorlar. İkincisi küme küme ayırırlardı. Mesela 10 milyondan fazla verecekler, şuraya ayrılsın. 6 şuraya ayrılsın. Ayrılıyor yani şimdi. Bu ayırma bile psikolojik olarak oradaki insanlara tesir ediyor. Ne oluyor? Ben bugün 5 milyon verecek yerde oturdum. Seneye 10 milyon verecek yerde kendime yer bulayım. Ve insanların duyguları sömürüldü. Karşıdaki insanın parası varsa, zenginse o biraz da imtiyaz sahibi olur. Ki onlar da FETÖ'nün maddi kaynağını oluştururlar. Onların FETÖ içerisinde kurala uymama gibi imtiyazları vardır. FETÖ'de insana şu gözle de bakılır. Parasız adam gereksiz adam. 年間何百億とこういうとんでもないお金を日本から吸い取ってるわけですから、そのお金が来ないということになると自分たちの生き死に関わる問題になってしまいますから、今日本に来たりしてとにかく金をよこせと言ってきてます。 왜 이렇게 미워해서 왜? 밥을 날래 떡을 날래? 자기네 집에 가슴을 탐질해서 에페넬을 유린해서 딸을 배려버렸어. 아주 뭐든 문초지 바본 줄 알고 있어. 오늘 세상에 지금 어느 누구도 전부 다 문총리 앞에 존경해. Bir gün Amerika'da gazetelerde bu işte Gülen cemaatinin mali portresi diye yazılar çıkmaya başlayınca Gülen güldü. Oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Harcanan gidere bir bakın bakalım, toplanan paralar kaçta kaç olur onun dedi. Paralarını hesap edin, bir de harcananları hesap edin. Bakalım 1/10 olur mu dedi. Demek ki 9'u yine takviye ediliyordu. Demek ki o sırada da CIA'den, Mossad'dan yardım alıyor. Biz o zaman bunu ne anladık? Allah öyle bir bereket yaratıyor ki bir topluyoruz 1000 oluyor. ですからイエス・キリストは貧しい人に、施しなんかをするから失敗したと。つまり地上に天国は作れなかったんだと。ですから権力者に近づいてその近づくために、賄賂のようなお金を送ろうと、それは神様は認めているという発想になるんですね。贅沢なその家に住んだとしても、それはそういう人たちと付き合うためには必要なことなんだからというふうに考えると、それもしょうがないことなんだというふうに受け止めてしまうわけですね。
Bu hizmetin içinde bulunanlar, bu hizmete göre hizmet vermek isteyenler, her birisi dünyayı idare edebilecek birer diplomat gibi hareket etmeli. 원리강론이라고 하는 통일교 교리에 보면 문선명이 왕이 되는 통일교 왕국이 이 땅에, 하늘이 아니라 이 땅에 세워진다는 게 통일교의 궁적인 목적이거든요. 근데 이 땅에 통일교 왕국을 세우는 것이 그냥 추상적인 종교 왕국이 아니라 실제로 정치, 문화, 경제, 언론, 교육 이 모든 분야에 영향력을 갖는 그런 왕국을 지향을 하는 겁니다. 생산 공장에 모든 만드는 것은 그 기술을 우리가 거치해. 우리가 모든 전부 다 과학적 다 갖고 있대. 우리가 제조가 돼가지고 운영을 해가지고 일할 수 있게 만들어져가지고 넘어요. 버리는 사람들은 말이야 굶어 죽는 형제들이야. Bunların nihai hedefi de sisteme yerleşip sistemi kendi istedikleri şekilde kontrol altına tutabilmek ve istediklerini yapabilmektir. Adliyede, bir mülkiyede veya başka hayati bir müessesede bizim arkadaşların mevcudiyeti gelecek adına bizim o ünitelerde garantimizdir. 統一教会の教えとしてですね、世界の王様に文鮮明がなるということが目的になります。で、日本でこれ主権復帰と彼らは言ってるんですけれども、日本の王様に文鮮明を据えると、そのために政治家に取り入って政治家をコントロールするようにしようということです。 Sen iktidar dediğin şey nedir? Ben 20 yaşında onu devireceğimi, yerine başkasını kuracağımı planlamış insanım. İktidar dediğin şey ne senin? Tenezzül, benim inmem lazım. 1000 merdiven aşağı inmem lazım. Ahmak. Şimdi tabandakine soruyorsun. Hedefi Allah kitap. Gerçekten yani haberi olmayabiliyor. Ama tavan dediğimiz ya da mahrem yapı dediğimiz kısmın hedefini gördük. Devlet ele geçirme. Çok dikkatli, çok tedbirli ve temkinli hareket etme mecburiyeti var. Başarılı olmadıktan sonra son adımını atmamalıdır. Diyeceği sözü söylememelidir yani. Bir yanlışlık bize falso yaşatır. Ve bu falsoyla yediğimiz mağlubiyeti sonra telafi edemeyiz. Bu defa onlar sizi kıskıvrak derdest ederler. Bir daha da belinizi doğrultmanıza fırsat vermezler hafizanallah. トルコではクーデター計画と言いますけれども、日本の統一教会国際勝共連合も1960年代から70年代、特に70年代にかけてはクーデター計画まで準備してたっていうのは、これは元幹部が証言していることですから、そういう危険性っていうのは、まあ一言言うとカルトにおいてはそういう暴力的な危険性っていうのも絶対に忘れてはいけないというふうに思いますけどね。 Türkiye tarihinin en uzun ve karanlık gecelerinden birini yaşadı. Fethullahçı terör örgütü devlete ait savaş uçakları ve tanklarla kanlı bir darbe girişiminde bulundu. ニュース速報をお伝えします。安倍晋三元首相が奈良市での街頭演説中に銃撃され死亡しました。 O kuvveti temsil edeceğiniz şeyler elinizde olacağına kadar. Türkiye'deki devlet yapısı ölçüsüne göre bütün anayasal müesseselerdeki güç ve kuvveti cephenize çekeceğiniz ana kadar her adım erken sayılır. Uzmanlara göre 15 Temmuz darbe girişimi devlete, yargıya ve orduya 40 yıl boyunca sızan FETÖ'nün son çırpınışı ve kendi sonunu getiren intihar hamlesi oldu. Kendi ülkelerindeki güç kaynakları ve gücü temsil eden kaynaklar bakımından belli bir noktaya ve kıvama geleceklere ana kadar bir kısım erken huruç diyebileceğim çıkışlar yaparlarsa dünya başlarını ezer. 安倍元首相を銃撃した三条哲也容疑者の人物像が明らかになってきました。母親が旧統一教会に全財産や土地を寄付し、家庭が自己破産に追い込まれたことが犯行の動機であったと判明しました。
15 Temmuz ihanetine kalkışan darbeci generaller, sivil imamlar ve örgüt yöneticileri geniş güvenlik önlemleri altında hakim karşısına çıkarıldı. 安倍元首相の暗殺事件を受け、日本国内で高まる怒りは大規模な抗議活動へと発展しています。政府の厳しい措置により、旧統一教会の国内での活動は全面的に禁止され、教団の本部施設は封鎖されました。山添容疑者による今回の暗殺事件は、旧統一教会による日本への攻撃というよりも、組織内部の構想として見なされています。 Bir son dakika haberi de Pensilvanya'dan. Fethullahçı terör örgütü lideri Fethullah Gülen 83 yaşında öldü. 2012년 창시자 문선명 총재 사망 이후 옛 통일교를 이끌어온 하나자 총재가 전격 구속됐습니다. 교단의 국제 자금줄과 정관계 유착고리에 대한 전면적인 해체 작업이 시작됐습니다. 日本中を震撼させた安倍元首相暗殺事件の裁判で判決が言い渡されました。山上徹也被告に無期懲役の判決が下されました。では山上被告とはいかなる人物で、なぜ犯行に及んだのでしょうか。まず一つはやはりその多額の献金によって家庭が経済的に非常に苦しいというか余裕のない状況に追い込まれたということがあると思います。そういったその経済的な状況、家庭の経済的な状況が母親のその身の丈を完全に超えていると私は思いますが、極めて多額の献金をさせられたということで家庭が非常に苦しい状況になったということが一つです。本来はもっと早く解散命令を出していればこれだけ被害も広がらず、山上徹也被告人のような被害も生まれず、安倍政治家との関係もここまで深くならず、安倍元首相銃撃事件すらも起こってないんじゃないかということもあるので、そういった点においてはかなりなんでもっと早く動かなかったんだって思いはありますけれども、当時の状況としては仕方なかったのかなと思いますけどね。その結局今までと変わらないように活動はするでしょう。こっそりと名前を隠して一般の人々に近づいて、そのお金を奪うようなことも繰り返しやる可能性は高いと思います。Bugün FETÖ olur, yarın İTO olur, affedersiniz yani bilmem başka bir şey olur. Ardı arkası kesilmez bunların. O yüzden uyanık olup bu mevzuları bir şekilde gençlere aktarmamız lazım. 펩토도 이런 거점들이 있나요? 한국의 통일교나 신천지 그리고 튀르키예의 펩토가 그런 유사점들을 보고 제가 좀 놀랐어요. 특별히 정치에 대한 관심. 통일교도 반공을 매개로 해서 끊임없이 정치권에 접촉을 시도했고 정치적인 영향력을 통해서 이들이 성장을 했고, 펩토도 정치적 영향력의 중요성을 알고 정치권에 접근하고 심지어는 그 안에 들어가서 정치적인 군사적인 힘을 가졌고, 이런 것도 굉장히 유사했고, 그리고 신도들을 관리하고 통제하는 방법도 수단 방법 가리지 않고 거짓말을 사용하게 한다든지 위장을 한다든지 심지어는 서로 결혼을 하게 만들어서 그 통제력을 더 강화한다든지 이런 부분들이 굉장히 흡사했고, 통일교이든 펩토이든 정치 권력을 통해서 성장했고 정치적인 권력의 부작용으로 몰락했던 그런 유사점을 보여주고 있다고 생각을 해요. 그래서 이것은 단순히 종교운동이 아니라 가정을, 사회를 위기에 빠뜨린 그런 사건으로서 우리가 기억하고 알려야 된다고 생각합니다.